zomwe umanong'oneza bondo banja likatha. Palitu anthu ena ake amene they rush kufuna kupanga divorce kapena kufuna kusiyana ndi mwamuna wawo kapena mkazi wawo. Iwo wamaona ngati kuti ndikatero ndiye kuti mavuto onse amene ine ndili nawo azatha. Ndiye amapezeka zoti banja lija latha ali kunjano ndikapezeka zoti akuzindikirana unena kuti I think zimene ndimayembekezera kuno sindi zimenenso ineyo ndazipeza. Banja lija chimakhala chinthu chimene wina aliyense amakhala wagwira ntchito kwambiri kuchipanga build, kaya ndi mwamuna kaya ndi mkazi, kuti chikhale pamene chafika pacha. So definitely kungotulukako ndikukhala kwina kwake wekha umakhala waluzabe chinthu china chake chimene wewe unapanga build. Ndelero tofuna tikambirane zinthu 10 zimene munthu amene watuluka banja kapena amene wathetsa banja ndi ali kunja amanong'oneza bondo. Tiyambe ndi chinthu choyambirira, not trying harder to fix things. Ukakhala kuti banja lako linatha umakapanga regret umene kujako kuti mwina ndikanayesesatu ndikanatha kukhonza zinthu, mwina ndikanayesesa banja langa lija ndikanatha kulipanga kuti likhalenso chinthu chimene ineyo ndimafuna. So you wish you had communicated better. Umayamba kuganizira mwina ndikanapanga communicate mu njira yotere tikanatha kusemphana kumene tinali nako kuja kukukhonza, kapena mwina tikanapita for counseling, kapena mwina ndikanaonesako kupirira pang'ono before ending the marriage. Zonsezo umakayamba kunong'oneza bondo pa nthawi imene banja lija latha. Chinthu cha number 2 chomwe umakanong'oneza bondo banja lako likakhala kuti latha ndicho breaking the family unit. Umakanong'oneza bondo chifukwa you miss the feeling of togetherness, and umakayamba kusowa nthawi zimene munkaspenda ndi mwamuna wako kapena ndi mkazi wako. Trust me, nthawi zimene zijazo ndi priceless, and utha usakazipezanso kwina kulikonse komano ndi yemwe uja amene iwe wathetsa nayo banja. Ndiye nanji tikhale zoti mbanja munaberekeranamo ana, you will greatly miss those moments. Chinthu cha number 3, financial strain. Ukakhala kuti banja lako latha nkhani za chuma, pamene inu mumakapanga realize kuti kodi kukhala single ndikodula bwanji, kapena kuyambira mwina ma legal fees, ena mkhani amakhala pita nazo ku koti, ena amakhala chuma chijagawana chifukwa pali ena amatoteza banja pongofuna kuona chuma tizangogawana chuma chabwino inde chuma chomwe kachigawana. Then umakayamba nopanga realize kuti chuma chisotu sukuti ndichokwanira kwa ine, umapezeka wakayamba kugulitsa, umaona kuti life sukuti ndi zimene wewe umangofuna pamene paja. So you regret pankhani ya ndalama, and also umakhala kudandaula umapeza support ina yake financially, ena amatochita mwina akapeza support kumene akupita akumana ambiri samakayipeza support, so you regret. Chinthu cha number 4 chimene umakanong'oneza bondo ndi losing companionship. Timakhala tikubwereza unena kuti mwamuna wako kapena mkazi wako ndi unique being, ndi munthu amene palibenso ofanana naye. So ambiri amanena kuti mwina ndikapeza mwamuna wabwino kosa yeyoje, ena amati ndikapeza mwina mkazi wabwino kosa yeyoje. Ma chances are very slim kuti utha ukampeza munthu amene anali omposa amene wewe unali nayoje. Chifukwa chimene tingadziwe nchonena kuti munthu wina aliyense ali ndi zofowoka zake, so umatha ukampeza kwa zofowoka zochuluka kusiyana ndi iweyo amene unasiyana nayoje. So umaluza mzako, andizikati mzako ndio kuti emotional support amene ankakulimbikitsa kaganizidwe kako, friendship yanu, komanso daily presence of their partner, kuti nthawi ngati zino bwezi ndili mwamuna wanga, or nthawi ngati zino weekend ino bwezi ndili mkazi wanga tupita kwina kwake. You miss those moments for life. Maso chinthu china chimene iweyo makanong'oneza bondo banja lako likakhala kuti latha, the impact on children. Izizi ndi nkhani za ana zimene sitingazitawe. Ana amakhala zoti inu banja likatha mutha kubwerera, mwamuna kubwerera kwa makolo ake, mkazinso kubwerera kwa makolo ake, komano ana amene taberekeranachi makolo awo ndife, so alibenso kholo lina, alibenso makolo ena, so they miss so much presence ya makolo awo awiri, or mutatani kaya ena amati makhala child support or whatsoever, komano you still miss my moments. And izizi ndithu zimakhala ndito yaikulu pa ana anu aja, they miss their parents, and you better think twice before divorcing, maka for the sake of your children. Chinthu cha number 6, acting out of anger. Umakanong'oneza bondo kuti mina tunkutheka ine zimene ndinapanga zinangopanga chifukwa chongokwiya. So there is a feeling that decisions were made too quickly. Umayamba kuganiza kuti mina ine ziganizo zanga zinazipanga mwachangu chifukwa chongokwiya.
and mabanja ambiri amatha chifukwa cha zimenezi chifukwa kama neno tikamayankhulana tizisamala chifukwa mawu akatuluka samabwereranso nde umatha kunena kuti mwina zimene ndinangoyankhula out of anger, so you regret that for the rest of your life. Chinthu china cha number 7 chimene munthu banja lako likatha umakanong'oneza bondo ndi comparisons and second thoughts. Maganizo achiwiri ino amayamba kubwerera, so thinking life might have been easier if they stayed. But mwina ndikanakhala ndili mwamuna wanga uchi or ndikanakhala ndili mkazi wanga uchi bwezi moyo ukuphweka, especially when single life or a new relationship doesn't meet expectations. Mwina timaona ngati bola ndikakhale single chifukwa anthu a single amakonda kuanamiza anthu okwatiwa kapena okwatira. Bola single life yomweyi ndi yomwe ili bo, nde umaona ngati kuti zikakhala bo mmene ankakuzira nzako, nde umakapeza zonena kuti single life ija ndi yovuta kwambiri, komanso mwina wakapeza munthu wina my expectations amene wewe mayembekeza suna kaapezeko, ndio manong'oneza bondonso kwambiri. Chinthu china cha number 8 chimene munthu watu banja lake latha amakanong'oneza bondo ndicho timati loss of extended family ties. Umakasowa watu ndio munthu ndife anthu, so umakasowa azilamu ako aja mmakhala banja mja munapanga ma family traditions kapena timati community connections tied to the marriage, munapanga ka tradition kena kake, so when you go out there you will miss that greatly. Komanso chinthu china chomwe umakanong'oneza bondo kwambiri banja likatha the personal guilt. Umakayambano kuzipanga blame iweyo kuti inero I think sinamvesese wachikondo wanga uchi, komanso bwanji ndikanango mkhululukira wachikondo wanga uchi, bwanji ndikanango khala present kwa wachikondo wanga uchi, so you regret that for the rest of your life. Chinthu chomalizira cha number 10 chimene munthu wathetsa banja amakanong'oneza bondo chimakhala timachitchula timati realizing problems were not only about the partner. Apano ndi pamene chilungamono chimakapanga kick in, umakazindikirano kuti kodi tu mavuto wakutereko si mwamuna yanga yekhaucha kapena mavuto wakutereko si mkazi wanga yekhaucha, awanso ali mavuto oro amene ukukwatirana naye yonso ndikapezeka kuti ali ndi mavuto onso kuti zooneka ngati chimozimozi, so you regret because nthawi zina zimene mathochitika umatha ukapeza kumene kujako kuli mavuto onso oposaso amene wewe unathetsana naye banja uja. Ndiye ndi pamene umazindikira ano kunena kuti kutereko njira yothana ndi vuto sikupanga get rid of it chifukwa zili ngati thupiri ngati mkono wavulala suti umakaudula mkono kuti ndiomwe kundipasa mavuto yaye, komano umaudikira mpaka na mkono umene ujawo zachire. Ndiye zimene zimafunikira kwambiri mbanja ndikumvesesana, kukambirana, mukakambirana ndikupepesana, ndikukhululukirana, komanso pakhale kupirira mkati mwanu. Izizi ndi zomwe zimafunikira kwambiri nthawi yonong'oneza bondoyi isanazakufikeni, chifukwa pachichewa amanena kuti madzi akatayika samaoleka. Ndiye osamadikirira kuti madziwo atayike, pa nthawi imene asanatayike ndikukambirana, ndikumvesesana, ndikupanga sort out your differences. If you find this video helpful, please like it and share, and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for being there and watching. See you in the next one.